Kardom Ale Ave Entertainment kelang arat do-an ave an aphan, neli puthot arni dingklui aphi kaprek a-video vanthusi nanglitum athengno nangpaklang. Vaccination certificate hem dojoi pen kosonsi keche-download ji ma labangso aphuthak. Nangli nanglimethang mobile along Chrome browser chingpunon. Lapen search type along nangli ladak CoWIN pu type non. CoWIN pu type ra vaccination certificate ke-olaiji aphan non klem nang. cowin.gov.in official website iklo, nanglitum nanglimethang setame cheklem pon thekpo, lasi nanglitum mobile along setame lapuson tok pen chelangdam ik thekpo nanglitum. Lasi non CoWIN pu tok pen CoWIN pu along ingpu nang. Lalo pulo tangte kadokave setame chelang thekpo, non CoWIN pu along dam pen langdam nang. CoWIN pu la official website lo, official website along ta. Lasi ladak, la official website along sap lapuson chingpupo, lapuson chingpu-etlo pulo tangte nangli kodaksi certificate kelong nangji ma labangso aphuthak. Lasi ladak abangke nangli abangke register pen sign in pu ar-e na do, lasi register pen sign in alongsi nangli dam nangpo. Register pen sign in along damlo pulo tangte ladak nangliphan mobile number nanghangpo. Kechengcheng abangke nangli mobile number chethavek nangpo. Vaccine kechepidun adhu nangli kepidun a-mobile number si thap nangpo. Labangso mobile number thap pen ladak mata mobile number si pidun ma, bang mobile number pu tame nanglimethang mobile tame thapvek nangpo. Lalo pu tangte get OTP along pu nangli berdet pen lo pulo tangte lapuson laso a-page nangchingpupo. Lapuson a-page nangchingpu pen lo pulo tangte nangli abangke ladak labangso number along pen bang ko-an aphan ma nangli vaccination injection kechepidun labangso amen nangklang lapo, lasi komat aphansi nangli certificate ke-olai piji ma, labangso certificate ke-olaiji abangphu amen aphansi bersi dak certificate pu dak doji ar-e nat ladak henlo. Lalo pulo tangte nangli dak bernon lapuson certificate nangklangpo. Lapuson certificate nangklang-etlo pulo tangte nangli screenshot to en ma mate print to koriji ma, print koriji pulo tangte ar-e nat athak three dots along damoi, three dots along ber print pu along bernon, lalo pulo tangte nangli vaccination certificate nanglimethang amat che-download thekpo. Lapente donrap atum aphan tame, nanglimethang aphan tame, kadokave aphan setame download thekpo. Lasi nanglitum setame, nanglimethang jongjong setame vaccination certificate che-download thekpo. OTP mobile number along vang, OTP chethapnon choklo. Lapente nangli vaccine chepi un-etlo pulote mobile along choklo pu message vang, laso message jongsi vanglo pulo tangte nangli one dose le chepi un-et ta, la second dose le chepi un setame nangli vaccination certificate nangmethang amat longpo. Lasi nahok setame damplotpo. Lasi vaccination certificate ta kedo kenangsot. Lasi non abangke nahok along setame lasi kiri angse, lasi nanglitum jongsi vaccination certificate dolo pulo tangte choklo. Lasi non abangke vaccination nanglitum methang setame che-download thekpo pusi neli ning thelo. Lasi kardom, lasi kaprek video kelang longji aphan labangso channel subscribe ik dona, lapente share ik tha. Kardom.